nsubire ndabaramutse kugira nambank'ikaze umwanya wac ananati mu nkuru nibiganiro ducise kuinombonesha kure mukunda kundamuri benshi ya iwactivi nn'umwanya makuru yihuta ageze ko ari ko cyane nga mu gihugu burundi aho tugiye kubageza ko amakuru ari kuvurwa mu birabana n'umutekano ariko nanone tukababwira n'amakuru ari kuvurwa muri politiki ndetse no mu butunzi no mu bindi bisata bitandukanye muri ano makuru makuru ari n'umutekano turaza kugaruka ku makuru ahambaye ku bijanye na ya bombe yaturikijwe n'umurwa wa rubaribariditabara ikangiza akazu k'arejidezo hari amakuru duhejeje kuronga kano kanya inyuma y'iyo bombe turaza kubigaruka ko muri ano makuru twabiguteguriye muri ano makuru kandi turaza kubabwira ku makuru yihuta aho nyine hari ubutumwa bukomeye cyane bwahejeje kwandikirwa umukuru w'igihugu cy’u Burundi perezida evariste ndayishimiye ubwo butumwa akaba ari ubutumwa bwanditswe n'abanyagihugu bavuga yuko baruhishijwe turaza kubabwira ibyo byose biriko ko biraruhisha abanyagihugu ngaho mu gihugu Burundi kugira ngo bagere aho bandikira umukuru w'igihugu cy'uburundi perezida yuvaliste ndashimiye muri ano makuru turaza kugaruka kuri ubwo butumwa tubabwire n'ico bamwe n'abandi bari ko barabuvuga ko muri ano makuru kandi turaza no kubabwira ku makuru yandi ahambaye ari kuvugwa mu butegetsi bwa sndede FDD aho icuka kibi kibandanije gututumba muri ano makuru turaza kubigaruka ko byose twabiguteguriye wumva utarabyonda kuri sabune cyangwa se sabusikurebe kandi ku karyo keza ko kuba wabyonda ko kugira ngo uzorabana natwe mu nkuru n'ibiganiro tudahengeshanya gushikiriza dukishije kuri n'umbone shakure mukunda muri benshi ya iwacu teve mbonesha shakure rimwe rudende bageza ko amakuru aba yizewe tuba twatoje amasoko yacu atandukanye ni inkuru mutaba mwabwiwe ni nkuru bw’u Burundi butaba bushaka yuko zijya ahabona byose turabikusanya tukabigushikiriza mu buryo bw’ido nido. Tudatebye reka ayo makuru yacu tuyatangurire kuri ubu butumwa bw'abanyagihugu nk’uko nari mpejeje kubikubwira Mu Burundi, mu ntara ya Kirundo ni muri komine bugabira hari ubutumwa umwihorezo w'umunyagihugu asanzwe yasabye ko twamufasha gushikiriza ubwo butumwa umukuru w'igihugu uca Burundi perezida ivariste ndashimiye umushyikiranganzi wa mbere gerevend rakobuca bataziranda kugarika n'umushyikiranganzi w’intwaro yo hagati mu gihugu iterambere rusange n'umutekano martin niteretse uwo munyagihugu wo muri komine bugabira yagize ati hariho ibintu biruhisha bene igihugu n'aho batavuga ariko bakababarira indani mu mitima yabo akarorero ngomba fatire ko ni ibi bintu anagesa iriko irakora muri kirundo porovensi komine bugabira inyuma y'ijambo ryashikirijwe ku wa mbere n'umushyikiranganzi wa mbere kubaha gerevendera ko buca bataziranda kugarika ryategeka ikigo anagesa kugeza ku wa gatanu kuba yahembye abo yaguriye ibigori abanyagihugu bazindutse kuri komine bugabira ejo hahise hari kuwa gatandatu ku igenekerezo bya cumi na gatatu z'ukwezi kwa kane makumyabiri na mirongo ibiri na kane nk'uko bararitswe bari bazi ngo bagiye guhembwa umwimbo bashoye muri anagesa bashyitseyo basabwe kwiyandikisha batange amanimero ya konti abatazifise bategetswe kuzuguruza ku nguvu ngo atari uko ntaho barindira ngo ntibazoyaronka vuba umwihezo wanje ni gute umutamu w'imyaka irenga mirongo itandatu umwenegihugu muto yashoye biro ijana yimbuye inyuma y'amezi yaba babiri arindiriye amahera yotegekwa korondera konte ku nguvu atabyo yari yiteze usibye ko uko kugurura konte bidutwara ubundi buryo butari bwategekanijwe ku mbure bamwe batari banabitege batari banabibangikanije abatari bake utwo dufaranga baramaze kutwikorera ko mu gusaba akadeni kugira babeho ubona ko ari n'igihe cy'irima mbega anagesa kundu. yari gusaba amakonti asanzwe ku bari basanzwe bayafise cnc kumbure abari bishyuza amafaranga menshi cyane ariko cnc aba abishyuza amafaranga menshi cyane ariko umwenegihugu mutoya akoroherezwa bakamuhemba utwiwe mu ntoki agataha ko mbona no kwihemba no kwihemba ry'ikawa bayahembwa mu ntoki abona ko ataba abona ko ataba ari na menshi inyishyu abatagira amakonte bahawe ngo n'aho borindira ntibazohembwa vuba none aho sukuvuga sukuvuna imitima y'umunyagihugu yashoye utwiwe amakenga yanje nk'umunyagihugu muto turabye ibyabaye kuri iyi nshuro ya mbere yo kugura ibigori bya nagesa ubwo koko ikindi gihe abanyagihugu zokwitabira gushora muri anagesa ubwo ntibazohitamwo kubwitwarira ku badandaza basanzwe bakemera bagapfukamwa mu nda bakakira intica ntikize kandi leta yari yashyizeho igiciro cyari kinogeye umunyagihugu wese nimba leta ifata ingingo ntiyari gutegeka ko umudandaza wese agura ibigori abigura ku giciro kimwe Burundi bwose ku gihumbi n'amajana arindwi y'amarundi maze umuntu agahitamwo ahamworohereza mudandaza nawe atabikurikije agahanwa ni kuki leta yemeye ko haba itandukaniro rinini cyane hagati y'igiciro cya leta hamwe n'icy'abadandaza kandi ari mu gihugu kimwe kandi bidandazwa kimwe hose abarongoye igihugu bararaba neza ko abenegihugu n'aho batavuga hari ibintu bibabaza cyane kandi si uko batabibona ijwi ryabo rishobora gushika kure ariko burya ngo utarika mu nda ugatarura ibyaboze abarongo y'igihugu boraba bagasubiramwo bakaraba ingingo zimwe zifatwa n'uko zishyirwa mu ngiro ku neza by'umwene gihugu yabizeye ngo ababere indongozi ubwo akaba ari ubutumwa buhambaye cyane bwajije gushirwa ahabona n'umunyagihugu avuga yuko baruhishijwe n'ingingo ikigo canke ikigega anagesa gifata mu gihe umushyikiranganzi wa mbere yari yavuze yuko abarimyi bashoye umwimbo mu kigo anagesa akagombye guhabwa utwabo bitarenze ku wa gatanu abanyagihugu rero bakabona yuko baruhishijwe n'ibyo icyo kigega anagesa kiriko kirakorera abanyagihugu tuve kuri ayo makuru tubandanirize n'ubundi ku makuru ari kuvugwa bubanza kayanza aho ibiciro by'ibifungurwa byaduze ku isoko ibiciro by'ibifungurwa byaraduze mu ntara ya bubanza na kayanza abadandaza bavuga ko bategerezwa kuja kurangura ibujumbura igisagara c'ubudandaji igiciro cyo kwiyunguruza amakori n'amatagisi bituma ibiciro aribyo biguma bihungabana cyane abaguzi bavuga ko batagira ayandi mahitamwo ku isoko ya kijambere ya bubanza uburengero bw'uburundi ibipfungurwa bibisi biboneka bibone yuko bidakwiye si gihe ciyimbura ry'ibidandazwa nk'ibikaju nk'ibijumbu amateke itomati imyumbati cyangwa ibitoki bigatuma bizimba umwe mu badandaza yemeza ko ibidandazwa birangurwa mu barimyi biza cyane cyane ku munsi w'isoko babiri ku ndwi bimwe muri ibyo bidandazwa biri ko birahona kubera indwara zibiterwa amateke n'ibitoki ari nacyo gituma ibiciro bihindagurika ku bipfungurwa byumye nk'umuceri ikiro ni amafaranga ibihumbi bitatu n'amajana ane y'amarundi ku kiro mu gihe ari igihe kiyimbura mu kiyaya cy'umuceri mu gihe cy'umwimbu abaremye b'umuceri barabika mu bubiko umwimbu w'umuceri barindira ko ibiciro bisubira ku duga kugira ngo bawugurishe niko umurimyi w'umuceri amenyesha igiciro cy'umuceri kigurwa hagati y'ibihumbi bitatu na bine magana atanu bivanye n'ubwoko abadandaza bavuga ko muri iki gihe cy'impeshi umwimbo w'ibiharage utaba utabaye mwiza ikiro cy'ibiharage nticyatibutse no mu gice ciyimbura ibiharage bigurwa make biragoye gutekwa bisaba umwanya muremure hamwe n'amakara menshi kubw'abanyagihugu abamenyesha amakuru bacu baragiye no mu kayanza uburaruko bw'igihugu abaguzi baridoga twarahebye ibiharage n'umuceri bisigaye bizimbye cyane mu gukora mu mirima mu gukora mu mirima ntembwa kuva ku bihumbi bine gushika ku bihumbi bitandatu ku munsi kuri ayo mafaranga birangora kugaburira umuryango wanjye nubwo byoba rimwe ku munsi kenshi dufungura rimwe ku munsi niko umwe mu baguzi y'idoga kavuga ko afise umuryango ugizwe n'abantu batandatu twama dufungura ubugari bw'ibigori ubwo bwo buracazimbutse ariko cubufu bw'ibigori bugurwa amafaranga igihumbi n'amajinani tukaba twababwira yuko uwo munyagihugu nyine abandanyi avuga yuko ategerezwa guhindura inyifato mu bijanye no gufungura ibihe byo kurya ubugari bw'imyumbati n'inyama cyararangiye ikiro cy'ifu y'imyumbati kigurwa amafaranga ibihumbi bibiri n'amajana atanu mu gihe ikiro cy'inyama kigurwa ibihumbi cumi na bine by'amarundi tubona ko ku isoko abayangayanga agurisha n'ibice by'urushato rw'inka benshi ntibashobora kwigurira inyama isigurwa n'umwe mu basomyi. igiciro cy'ikiro cy'ibiraya cyaduze ko amafaranga magana atatu ku kiro igitoki ubwa mbere ibihumbi kuri kiri ku mafaranga ibihumbi cumi na bitanu mbere kikanashikana ku bihumbi makumyabiri mu bice bimwe bimwe niko umwe mu banyagihugu bo ku mugwa mukuru w'intara yakayanza agaragaza umubabaro irindi soko aho nyine umurwa mukuru w'intara rivuga ko ibijumbu bitakiboneka imboga ntiziboneka neza kandi zibanda nyazizi kimwe n'ibiharage byaduza ibiciro amafaranga atari munsi y'amajana abiri umuceri ugurwa kuva ku bihumbi bitatu n'amajana inani gushika ku bihumbi bine mu gihe ikiro cy'inyama cyahora kiri ku bihumbi cumi na bibiri kigurwa ibihumbi cumi na bitanu mu bunywero bwaho igiti cy'inyama y'inka kigurwa ibihumbi bitatu mu gihe cyahora ku bihumbi bibiri gusa haraheze ukwezi kumwe intwaro irakebura ibubanza buri matari w'intara asaba imiryango gufungura ubugari bw'ibigori ku mvo nyinshi ufise ubutunzi bwinshi mu bya ndemba mubiri kandi rizimbutse ku isoko ntimugurishe umwimbo wose w'ibigori mwimbuye ku isoko kugira ngo muje kugura ibifungurwa bizimbye niko ntizigire imana yahanuye igabanuka ry'umwimbo w’ibifungurwa, igwirirana ry'abantu n'itutika ry'isi ndimwa ni bimwe mu bituma ibiciro biduga hakenewe ifumbire kama y'ikizungu kugira ngo hizerwe umwimbu mu ntara ya bubanza niko umwe mu bafundi b’indimo b'indimu ibubanza atomora ubukene bw'igitoro gisongera isibe ubukene bw'ibitoro cyane cyane amazutu ubwoba nabwo nyine hari kimwe mu bituma ibiciro biduga ku bwa bamwe mu banyagihugu bo mu kayanza ntidushobora kubeshaho imiryango yacu biragoye gufungura kabiri ku munsi abana bacu barara badafunguye bishingwa intahe n'umwe mu banyagihugu bo mu gisagara turafise ubwoba ko kubera iyo nzara ubuzima bwacu butazoba bugikomeye maze twandure indwara nka malariya hamwe ataco cakorwa na leta niko yongera ko abanyagihugu bo muri izo ntara zibiri basaba leta kugabanya ibiciro by'ibipfungurwa byakenerwa cane cyane ku banyagihugu ivyo bikaba biri uko mu gihe perezida evariste ndayishimiye abanyagihugu n'ubundi babandanya bavuga yuko abashinyaguriza bivanye n'uko avuga yuko murundi atanezerewe ari uwemeye gukorana n'ubutegetsi bw'u rwanda tuve kuri aya makuru tugaruke ku makuru arabana n'umutekano hamenyekanye bimwe mu bimanyu ndetse nivyononekaye ku kazu k'umuyaga nkuba ka rejidezo ko kumusaga nibyaremwo byoba byasenywe n'ibombe by'abagwanyi ba leta itabara kugeza ubu leta y’u Burundi ntacu iravuga ku byatumye ako kazu gasambuka bigahitana n'ibyari iruhande yako harimwo n'uruzitiro nk'uko amakuru adushyikira yabandanyaje abivuga ariko kuri uyu wa gatandatu ishyirahamwe regidezo icyo ryarasohoye amatangazo abiri rimwe rivuga ko ukuronk'amazi bizohungabana muri ino minsi mu gisagara ca bujumbura itangazo rya kabiri na ryo rivuga ko nijoro ryo kuri uyu wa gatandatu umuyaga nkuba biza uza guhungabana mu makaritsiye ya gasekebuye kinanira ya gatatu n'iya kane kinanira hutsi gice cya kirundo cya kinindo cyo mu burengero kinindo hamwe na kabondo yo mu burengero kabondo aho hose ishyirahamwe regidezo isigura ko byatewe n'ibikoresho by'umuyaga nkuba byagize ingorane ariko nanone abari muri regidezo bakaba babisobanuye gutyo mu gihe bizwi yuko iyo bombe nyine yaturitse iyo ariyo ntandaro y'ibyo byose banywanyi bacu kandi ngawe dushimye gusoreza ageze ko yari igaragara uko koca hirya no hino mu gihugu cy’u Burundi mbibutsa ko n'andi makuru menshi turi kubona turabatunganyiriza abana n'umutekano ndetse na bimwe biri kuvugwa muri politiki ni byiza kuri mwese n'ibyo ndabipfurije